بچه ها کسی موشون هر باشه در برای شرسته کنیم موشینی واگون ده هزار ده های هشتو چورینی مزور سمون های با سودا میکنیم شا انشال هر ایدور جزمانده نخری نخ کتی سوز کتی میتیم شا آنمی نومی رو با واتساب دوران حتما لدخود بروین موشینی واگون پرابیگی ردنوی اوان تا ده هزار ده های شخصونی که گذاشتنی گرانس سرخ دوران مرحمت اکی امید جان مسلم جان توسیه میکنیم کانفورتابل افتومبیلی شما را ای مسکو ای مسکوز اوبس کالورس اوبس میگران بوردا میبیاران ای نومی کانال اسمان ریگه سلام رسنین مرحمت حتما زنگ زنین داکیمنتو تمام شده گی بوشد یوردام هم میکنند در اخبا مرحمت کمی داکیمنتو گگم بوسه شو نمبر لکی تلفن کلین سلان گرانس سوبر اوپ کلاده مرحبا السلام علیکم بردون عزیز کسی بوردورا دا برشا سکنید وقت که باکتیور شرکتی با احتیار اکا یعنی مقصد مشکل شما را آسان کران بورا در تاجیکستان بردن مقصد نرهی دست راست می بران منطقه تاجیکستان همه جای با دستفکا دور را بچو گلوب دنگره قروق بر ندارد دوشنبه ریگا شارین و قوجان زنگ زنیتون نرهی دست راست ای نومی کانال اسمون ریگا السلام علیکم همتون عزیز جیبتای ها ارزون کفته میگردین مرحمت ارزون ها بیا خیزمتی شما دا اینو میکنال اسمان ریگر زنگ زنین جیبتای ها را ارزون سکیت کشی قبول کنین نهی دست راست لوبوی نپراولینه خوزبیکستان توجیکستان خرقیستان فر ندارد لوبوی نپراولینه نهی دست راست لوبوی بکپنی ارزون و کلای السلام علیکم بردون عزیز مو اکس ایلو میکنیم کمپلیکت توفا Robum sizni jannat nasilasi navistagan 390 so'm. Dastavka bekinib. Marhamat. To peshi xonara mebarim. Bu nigoh kinin. Kabo astay. Nigoh kinin. Kabo arzon narxi dast rast. Nomer 985 27 42 985 27 42 42 siz azizlar uchun komplektni arzon qildik. 390 so'm. Xohlasalaring abuchashi joyimiz astay. 350 сомон электрон жойнуми 5 язик доран намоз хонира ёд метан яъне намоз ўқишни ўргатади сиз азизлар учун мана шу комплект кўриб турган комплектингиз 390 сомон мана шу комплект ҳаммаси иншоаллоҳ тасбиҳлари билан обзамзам китоб ҳаммаси бор яъне ўзбекча қуръон китоби билан сиз азизлар заказ қилинг 390 сом бачо заказ кунед мо доставка мекунем ассалому алайкум шумо россия рафтанед ёки Москва, Пенза, Оренбург, Рязан, Самара. Намедуни чикор кинед? Мо да занг зенед. Мо кумак мекинем. Агар бор дошта бошен, дар шари Тоҷикистон. Мо бор қабул мекинем. Душанбе Хисор, Регар, шари нав, бачо. Хуш. Ауҷа бор равон карданед? Мархамат. Москва, Пенза, Оренбург, Рязан, Самара бор қабул мекинем. Бо амиҷа мебиёрем. Нахри дастрас. Мошин комфортна чем бизнес класс. Номи барои томос روی اکران اینو میکنم بس موره گر سکیت کرد مانا بوزو چند پوله ایگو بوزور چند ساودو دوره بوزور هشت دو ساد نه بیتیاد می هشت دو ساد با چند ماه بگذ این هفت ماه گذ این کتگی میگم بوزور اتو موشو خیلی بچه جونو بوزور پچوم ایتا گوگو؟ ساودو بو مه؟ دیچ اویلیگ بو؟ ساکز اویلیگ گوید سی هزار نر مونده گه بیسی چور بیسی چور اینیم از اوزم ساودو دورم بگم هشما بونه دیچی؟ بونه ساودو خمده؟ دیچ اویلیگ بوگوز؟ کرو چی؟ یه بیس هزار مگه اولی ساودو نکده است Bunu gapirin. Bu yemeyeceğim abi. Bugün tukar. Bozor savdu kılaptı mı? Bugün tukar. Bugün tukar. Bırak bugün tukar değil. Bu yemeyeceğim abi değil. Karol Şemir Uzmez vermek bir saz olsun darmında geliyor. Aydın oyunu kısandı. Dedin. Kusarım bu kadar. Ne çıkıldı savdu? Kıllı mı?
Üçüncüsü bu kadar. Dört. Ana. Muzayın imazı olsa bu biraz mı? Çorumuz oy biraz. Hemen fruktan dar görmeye kalın. Bu kızı. Sakız öyle yetti öyle gidiyor değil mi? Yen de oldu öyle gidiyor etken ekan ona. Aşşaşma kız açtı gel. Turuyla örülerinden tez. İşke cöneyle. Penzaga manaliçi gerek. Sıroşla. Oylugi balan yoturcu oyu bilan. Cüda. Sıroşla. Biz de kanallan desaların inşallah ısların çıro oylu kütü oluşadı. Bacı o pen, manaliçi gider koy. Daşarı penza. Uspet kinen bacı o con. Bacı o bozor atım oşu kinen ama. Söyle ila aha. Sağda o kıklendi mi yok mu? Ha sürek geçiyor. Sürek geçiyor. Neç bülle nar koyulu gel? 9.000, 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 Ha yozda hazır sağlı dura çorda hazır narmondaki. Sütü kança bunu? Törlit, çörlit içi dura kısaracak al onu. Urgoçu mu bu? Neçinci bezek? Ha seyim kısalaç aşağı. Bana. Ha bu avucu geç. Hep hazır uşağı satsın mı sağlı duranı gittin mi? Oğduyuz mu sağlı kuruş oldu dedi. Verilme adı. Yine aslında bu kütahelik çünkü siz siz kursatışır. Kapır yani. Narkını kapır. Nark aşağı. 5 bu bu kızay. Abla az vurmak bu mu millet olur. Hala savda cim mi? Hala hiç kimse öreganı yok mu? Yeni söyleydi inşallah. Sağlı nav sarmış adına nav saharay koyu var bak. Bunu niye çıkırlı sağlı? Neç bunlar koyduk? Üçüncüsü mü dört mü? Yok dört yok üç. Sana. Sağlı yeni böyle adı. Çünkü o adamla yeni kere yaptı bu zorga. Sat kam yozda hazır sağlı şuna. 102 kam umur. Sağlı böldü o zaman şu bu. Ha sağlı böldü. Sağlı kendisi. Boya gördü ya. Bunu çağırın bu güzel yapar ha. Bu ne kısala? Ero sağlı şu da. Şey zeynep. Bugün gel yaptım. Kapır. Söyle. Bozor mu dedi? Sağlı bu mu yok mu? Şu akıda kapır. Sütü akıda malum otla. Sütü kanca. 8 litre garanti. Karış duvoza az onlar mı dedi? Oluyor sağlı onlar durar. Her şey tırşı yapıyorum. İş Neçinci bezelge? Birinci. Üç orumuz oynuyor Allah Allah'ım. 12 bin sim narfı. 13 bin sim narfı. Yok, hiç işte. Neç litre sütü bu? Hiç olur. Olur mu? Evet. Sen şimdi aydın, aydın bu benim. Sırç. Karoçi. 12 bin narfı koyken, 13 bin narfı koyken. Sağ olun. Ulan sotum o gerek an o narkını açtı olamayız. Bana kısa açar. Boş ver sağ olun. Neç bir kıllı? Ha.
1 yarım kılıç. 1 yarım kılıç yoktu. Daha hazır aysas. Daha ne mazur sağ olurum. 98 mi? 98 kaysa vaktel o kadar kılıç. Bana şu sağ olsun. 6-7 de sütke garanti bir an. Şaşavlı yetişir ve garanti ödüm etim. Daha hazır pansasım sağ olurum. Kaç sağlı böyle öptü? Buzan kanı, ona kanı, buzay kanı, ne dedi? Komplekt kanı. Şenza bulu boşu metin mega hozu, de boza hazır pansasın sağlığını kısalaya kalın. Zorra. Masal. Bana bir sağlık, beş sağlık olma değil mi? Olma değil, kısalaya çek kalın dura. Kısalaya çek kalın. Devoza hayni mazo. Nar sağ duran senza bolo galzan inega. Bu kim ol köp? Keselari olardı. Bu bize şunu kim mi? Kurt devoza. Neç bu nar koygan sen bunlar? 25 bin nar koygamız 12 bin 500 sen koyar. Ne için şu kuşu bu? İkinci. Sütü bom 7 litre. Devoza hayni mazo sağ duran seyimiz oy. Şiriş. Sütü. Açtı. Sakkızda bordo yaptı, tam oraya kararsan sütte olasan. Degen kaptı ya, ayıp koyuş yere. Bu tarafta bana bola koyuş bitti. Şu güzelliğinde alayı kelemen dedi, okur geldi bana. Ne için böyle yaptı? Mankara, kromro. 12 mi? 11 gün. Ana. 11 gün sağ ol. Boşlandı, bir meymen dedi. Ne metin mi gaz yolda azur ba? Sütün içe mi aldı? Bana güzel. Ana. Ben bir gün üçüde gibi dastık. Karoçi yakım zor. Ne hazır pansasım sağ olurum. Bana o çağır. Sağ olu boşlandı da olsun. %95'i verdi mi? Ana. Sağ olursun. Baraka verildi, salgı bölüm inşallah, baraka Allah kandır. Kısala çağır şana mina. Ne için salgı bölü öptü? 85'e verildi. Ne için tıkış? Üçüncü bize olur. Seyim zoya haş hazır pansasın salgı duran dünya. Güzel çağız kursattı mı ki bana? Umur malına da İslam'ın bana o koysarayın koyu oluyla şu an. Ne böyle? Şu bacağın gözünü yap taşı var. Urgoçun bu. Urgoçun. Ne için söyledi? Sağ ol okuldu mu? Gül. Gül ne bu arada? Ne için sütü bu? 10'da. Karı şaş yetir şeyi doğranı gal. Daha az olsun sağ ol okulun geldi. 10 bin sağ ol okulun geldi. Bir yıl mahtı. Ne için bu özel gibi? Birinci ha? Üçüncü. Üçüncü? Üç, üç, üç. Karoçi üçüncü özel gibi. Çok kıra pırtırlı bana bu özel gibi. Ömünge verilmeken, ekim ömüne kısa gerek o. Önden tepe burun kılası diyoruz. Neç bül bu? Güzel kanı. Sağlı kıllı mı yok mu? Aldığın her kıl çörük. Ne çıka? Ne çıka töktüğü okuru? Sakızar. Hani haçlı değil mi azor? Nak anık sağlı kılgen eken. Sağlı kılgen eken. Kısa şu kıkışı eken şu kıkışı. Güzel gel. 5'te 10'da sütü. Bana paşa zeydi. Bana kısala aç aç. Kısala aç abi. Kimde? Neyse sütü bu? 10'da sütü. 16 bin kaç kıldı? 16 bin. 16 bin 800 kıldı. 10'da sütü bu ha? Daha litre şey dura. Şonza az uğraysa sağ ol dura. Ökez mi urgoçun bu? Urgoçun. Ana urgoçun. Ya yemez mi okuyun sen sütü? Böyle al. Öz... Öne kısa çeşit. Böyle galop bola. Ne de?
Neçə üç tu qışı? İkinci vala. Ha, düyüm zəyə qısa. Düyüm qısa çəbəçə. Düyüm qısa la. Mana o çəbəçə. Bu gün çorda. Az olsun, savlo kərə gidi daha az. Qısa la çəçə dedi qısa. Çünki daroza qısa. Ey, qalın ay. Bak, Hurca. Tam o şekilde. Короче, возле салта айда хазор саши. Мене кисалар. Мана оча. Не шеш тугаш бы? Бринс тугаши? Кисачаш бы качай. Мана хоч бы салта бы. Мана шум олды. Yani hoş bu 11 bin sum sağ olun. Yolda hem de sum sağ olun. Yakın zor biraz. Nölün. 80 bu. 63 olmuştur. WhatsApp bu. Urgoç hep özellikle. Değişik tutuş. Düğüm zor. Bizi de hazır sağ olduran konser etkisi durum bir misal çekeyim yine. Seçim orada. Ne kısa var çeşit. Agar haride oraya cazım buşum arkama bineyim. Burada sağ olduğum aşağılar var. Neçiydi? 976. 91. 96. 96. Bu boya saç son kıyana değil ki bu şu an bu zorgi. Bu ne bu kozdu. Numara 935. 31. 11. 52. Bir yol neç bu diyorsan bunu adı neç bu. Allah Kudaga 17.000, 28.000. O nasıl bu göz? Burcu öyle 45.000. Yani çilipan cazor ya diyor. Hadi ne hap daha zor, bir sıra aşağı zor. Çağırın. Bana kısalış. Karı senize hazır pansa somon sağlı dostlar. Sağlı dur amiga. Nece sütü bu amın yine? Kaç yitir şir bu olur. Bana o da mı köprü gida? Ol bu lagın da kolmay kol bu zagına. Kandımız o yardı. Her şey iş. Başo niko kine. Kozi. Yo şiir dora. Şiir dora mı gida? İspanca zor in armonda gida. Şiri gareni nazoran mı gida? Sesar Govay o zaman diyeceğim. Ama bak proje ne şu an diyeceğim. Noşak ne? Ay kafayı go. Ne bileyim çan zoy da gel. Seyirin zoy da gel. Tutun ne go ki ne? Ama bir gün sana darmanı şey görüyor. Ya ne ümit et konuşalım. Ha isim full gibi değilsin ama bak ki bana polis okey ho polis okey değil daha da sırlar. Hey. Şimdi içimiz kapar adı. Ne ümit telefonu kapırıcı. Tis tis tis. Ne ümit telefonu kapırıcı. Ne oldu olsa? Bistidu bistidu navaddu. Bistidu bistidu navaddu. Ça. Hup. Ne işten sütü bu arada? Paş dahta bistidu oldu. Bu buğuz paş bu. Hama sen buğuz mu? Bu da koyulgu. Kaysa biri? Örte dergi. Kulaçı. Kulaçı bak şu. Hemen nömrü zan zani. İnformasyon padronu da bizim ülke demeye gerek yok. 25'ten değildim. O mülakı bir erken. Biz panca zorayım. Arkada bir mülakı duram. Hacda bir sitir şey duram. Daha ne vereyim ya?
Neçe kollu bu? Kapı. Salı bu mu? Diye çıkır işte. Ha? Sot babslar ki? Sot ila tesiz. Sot ila ana yordam kısın. Karoçi, birge sağ olun. Neçiden pastı gel? 6 milyonu vermeyiz. Vermeyiz yok. Bana yok. Neçe öyle bu kız? 40 günde de tuval. 40 gün vakti bu. Sal tipe yaptı. Ya iyi, hoş bu kitta. Maçın yok ne? Buzor, buzorcu onay. Buzori bu day. Bana bu hamması bu kozmollar. Saflar bulan tort turuştu. Kiragını, kiragı day savda okulup olasan. Yani, Moli bir kıza iyi taraf. 6500 savda okulup. Bu ne diyen? Bir, var, gel. Boz. 12000 savda okulup. Niçin öyle bu kozu da? 8 oylik bu kız. Buraya tuğadı. Şimdi bu uzadı o saldo kere gibi de haş. Muhafık kız bekledi. Ya hadi yağmur meziyor ya. Yenimde bir problem olsakın bağlı sefer dedi. Bana. Aha, korra. Bu güzel kurgoçu bir erkek mi? Kurgoçu. Geç mi saldo böyle yaptı? 12200. Güzel kurgoçu. Saldo avcı gel. Üstü hakkında malumatımız yok. Neyse sütü bu? Göl litre sütü bu rakam. Daha litre şey doğru. Ana, silah kıdırken bu kişi şeyler şu elde böyle değil mi? Onlar gerek yoksa bir mor harapta Ruzi yakışan bir. Olmadan sağ ol, doğru sarkın. Onlar. Ye, ne mi aga? Bunlar ne mi kurun yaptım aga? 11000 qat deb qoldi. Bu nima? Ha, kattani savdo qilyapti. Agar kattani 11000 savdo qilib berilmay. Nech pul narx qo'ygan otang buni? Nech pul? 6.5, 10, 13.5, 12. Bittasi bor edi, erta bilan ko'rgansizlar, u savdo bo'lib ketibdi mana. Mana.